Carry the two comb. I no dey see you well. Show me the two comb wey your madam dey use. See am o, you don buy new comb. Show me the former one. See the Jesus, tailor buy new comb. Tailor buy new comb. Tailor buy new comb. Hey. I like to buy am before. Only be say when I look at, maybe they no dey sell am for here. Na im make me never buy. You dey show my comb for there say. Na me go buy am come. Na lie o. Na me go buy am come o. I wan twerk because of this comb. Hold am. Hold this camera, ma twerk, twerk because of this comb. Carry Antonia, carry the camera. Okay. Eh? Okay. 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 Antonia, my hand dey shake. Okay. E dey shake. E dey shake. E dey shake. E dey shake. Hey! Tell us say make I place your hair. Hey, this kind comb, the comb dey sweet me for body. This shovel comb, see shovel comb wey mommy dey use. Person wey get ears. Tailor in that matter. See am, tailor, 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 tailor in that matter. I wan disgrace am. I wan disgrace am so when I don go, you no go see me again. Tailor will not see me again. Make I dey twerk. This your comb na make me. This your comb na make my hand dey shake. My hand dey shake. E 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 dey. Suspension for there. E dey shake. See my ass is shaking. Who's suspension wey wan I give am suspension 1 week. For wetin? Na im go take sit down for house. For my hair. Because this comb when e be say I dey use before, na im come dey show say comb no good, comb no good. If I toast your yansh, you go know. For wetin? For my girl, na my girl dey talk o. Abeg carry the comb up, my girl. Oh. I go toast your yansh o. Make my Facebook family dey watch this thing. Make my families dey watch this thing, my fans. Hey! You wan fix here? See here, don you wan fix am? You no wan fix am. Guys, bye bye o. This gown, my mama give me this gown o. Bulu bulu guy, fine o. I wear am go church, they dey look me like this. Me, I even get time. I no get, go church. I wear am go church o. But the gown been fine that time when I been wear am. We dey okay. You try. I no look anybody. Me, I dey send person. I don't send anybody. Sunday church. No, yo, weekly. I went to church. I went to church. I was dancing, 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 dancing. Why I no fit wear am go church? E fine. For a normal activity, say I no fit wear am go church. No, no. How you dey look me? How you dey look me? I dey form. Let me say the fun, the way the gown be, e sure. I no dey form. I can wear anything. Na lie. Wetin do the gown wey be say my hand cover? Why Soka? Okay, na Catholic church. No be only our church. Eh, which church? Aya, show me. See wetin my pikin dey talk. Show me. What, show me the place wey bad. But if you wear this go go. Stand up, come show me the place wey dey bad. If you go na church. If our church dem no gree. But no, this thing no short na. My mommy dey even dey complain say ma no wear am. I say as na weekly activities I go wear am. Say nothing do am. E no short o. Anybody pursue me. Ushers dem no pursue me. They don, my friends dem wey I see for church, they even dey say, "Angel, you dey funny." I say, "I dey funny, no concern me." If I dey do baby, if I dey do outing, anything, but anything I like, I dey wear, no concern me. I no dey reason anybody face. I no dey form. You go don like me for who I be. No just come say I must dey do all, oh my baby, wetin I no be. Ta, I'm not forming what I am not. Hear me, guys. Can you imagine? Let me be showing my small small teeth. Always laughing. Wetin make me dey laugh? I don't know. Na tailor dem. Abeg. Na tailor dey, tailor dey miss me o. Hey, hey, tailor wan miss me o. Tailor, but I try na, no come back. You come back. As I come back, I try. I wan do that o. I wan do that, but I wan leave Antonia. Antonia wey say he wan go Lagos. Lagos since here. Lagos woman. I go na. My brother come yesterday. Your brother come. That your brother wey you wan go meet? Eh. For Lagos. He come yesterday morning. Eh. So which day they come go the Lagos? Me, na next year I go take go. Next year. Carry your face up now. Next time I want Make my people dey see you. That place even dark. I no dey see. I no dey see your face well. This puff puff wey you plait. Hey, see puff puff wey na plait, Antonia. Buy akara. Now I want to weave. See, you come back and come back. Antonia, you never tell me wetin they give your madam o. Your madam dey like sleep. Madam Tailor, na say fly bite you. Eh? Na say fly bite you. Wetin dem dey call tsetse fly? Well, that ant wey dey bite person, abi na sandfly wey dey bite person, the person go start to dey sleep. The least you just dey, don start to dey sleep. Oh, that one fly like that dey. The tsetse fly no dey call the fly. If e bite you na, your body go sleep. Before you know, don dey sleep, dey close eye, like, abeg dey drink ogogoro. Oh my God, oh my God. Every small thing wey just dey, don start to dey sleep. Aya, come sit down, ma dey do your head abeg. Oh, yeah, yeah, yeah. Tonight I get to comot for there. As you dey do am, I dey do am. No go show. I wan cut. I wan cut. Antonia, say bye bye to my friends. Bye bye to my friends. Okay, say bye bye. Bye bye to my friends. People that loves you. Say Kokwani, Kokwani people, na bye bye. Una bye bye. Una bye bye to my fiancé. Your fiancé. Antonia is looking for husband. Oh, make una look at it. Bye bye. Antonia dey find husband. Abeg, Antonia said she's single. Guys, people, if you like her, she's a virgin o. She never spoil. This pikin never spoil. If una like her, make una just come to my DM, yeah? I need good boy, a good husband. I no need akaramuta husband o. Correct husband to come and apply. Wey go push our life. Yes, come and apply on me o, because na me dey born am. Yeah. See, see, say fly. Say fly dey.